Ah, carito kito gilo, Jo. Namo ang iyo bana, eh. Namo asli Martius. Panggilan Iyuih. Ah, pandai tari den, Jo, eh. Iyo, gala Buyuang Sanok. Buyuang Sanok. Iyo. Ah, iyo. Lah mulai dah lah, Jo. Mulai ai lah, mulai ke. Sabuik R ni, yo, Jo. Vitamin R ilang. Iyo. Den balian anak ayam bisuak, imbau dia tiok pagi. Krr, krr, lah bisa nyabuik R takenai. Ako yo carito yo, eh. Wakatu itu, ado sabuah nagari, warganyo nan tingga di perantauan di Jakarta, maadoan halal bihalal. Oh, banyak tu, Jo. Abih rayo ko, carito, eh. Hari rayo ni, Jo. Hari abih rayo lah, halal bihalal lah. Banyak urang nah. Iyo, sudah tu, dek halal bihalal tantu didatangkanlah dari kampuangnyo, Pak Camaik, Pak Wali, Pak Wali Jorong, seluruh jorong. Sekalian apak, yo. Iyo, dibarangkekanlah dek perantau tadi pitih banyak, baiyo-iyo barangkekanlah perangkat nan dari kampuang tadi ko jo pesawat ka Jakarta. Tu lah naiak ka patabang. Iyo. Lah calangkok sadonyo dek teh. Iyo. Tantu telah lah tibo di Jakarta, nan pramugari tadi mangecek, "Selamat datang di Bandara Internasional Soekarno-Hatta di Jakarta. Terima kasih pilihan Anda telah terbang bersama kami. Sebelum meninggalkan pesawat, periksalah barang bawaan Anda," kecek. Tu dicaliak ado salah seorang wali jorong. Dicaliak urang aniang sadonyo. Wah, tagak wali jorong tadi. "Ah, ini kata berjawab gayung bersambut. Aka saya mengatasnamakan penumpang mengucapkan pula terima kasih kepada kapal terbang ini yang telah mengantarkan kami ke Jakarta. Iya. Dan begitu pula kalau ada salah janggal kami di atas pesawat ini, tolong dimaafkan." Iya, iya. Ya, sebelumnya kami meninggalkan pesawat ini berpantun satu dulu. Iya. Apa pantun itu, Jo? Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita terbang lagi. Ayo itu macam mai. Yo, yo. Itu mangguang macam mai, ya. Iyo. Ai, dibelo pasambahan itu patabang tu. Di sakali ko naiak patabang, yo. Samo iduik, ya. Iyo. Iyo lah, iyo lah. Lah, iyo, iyo lah, iyo. Ah, iyo santiang bana lah ko Jo, dah tako ya. Jo, ah, iyo kato mangantai wa, nan tarangan den. Santiang, santiang, santiang. Balai. Jo, Jo, patah Jo pai ka Medan mah, baa kaba carito si Ucok tu, kawan Ajo yang si Ucok tu, ah. Si Ucok tu urang Mandailing. Oh, urang Mandailing. Ah, lah lamo tingga di siko. Ah, jadi pandailah baso awak. Urang sumando awak, ya? Iyo, urang sumando awak. Oh. Bini urang awak. Ah, jadi si Ucok ini ko bantuak iko lah, keceknyo, dek acok awak bakawan jo inyo lah, lah dakek lah bantuak badunsanak pulo awak jo inyo iko. Ah, lah bantuak lapek jo daun ambo jo si Ucok ko. Ah, baitu bana kecek si Ucok ko kan. Jadi dek ambo waktu tu sudah ado mandoa saketek. Ah, iyo. Ah, sudah mandoa tu, tantu awak makan. Iyo. Iyo, iyo. Sudah makan tu diratakan, apo, parabuangan, eh. Iyo, iyo, iyo. Jadi nampak di si Ucok tu ado makanan. Apo tu, Jo? Iyo, kecek Ucok ni. "Jo, iko a namonyo makanannyo ko, bulek ijau bakarambi ko?" "Iko nan bulek ijau bakarambi ko, a namonyo ko?" Iyo. Ang cibo lah nyo. Ayo disantuang dek si Ucok tadi. "Eh, batua Jo malancin, baa ko Jo kalua ko?" Tantu mamanjuik sano caka tadi kalua. Kalua lunau nah, ya. Iyo. Ah, tu ondeh-ondeh namo tu, Cok. Ayo lamak yo nyo. Dek ciek kaduo katigo lamak kuleknyo, abih dinyo sapiring dek Ucok tadi. Ondeh-ondeh tadi. Ah, dek si Ucok ko bini urang awak kan. Urang sumando awak. Iyo, ah, keceknyo, "Jo, mintaklah den duo buah lah barang ko," keceknyo. "Ndak den baok pulang, contohnyo ka den kecekkan ka bini den bisuak dah. Ah, suruah kau buek iko ko ah," keceknyo. Sebagai contoh. Sebagai contoh. Contoh, ya. Ah, di apa jo namo no ondeh-ondeh. Ambo tungkuihan duo buah. Contoh. Atu si Ucok tadi rumah di sabaliak batang aia. Iyo. Anyo apa sapanjang jalan, ondeh-ondeh, ondeh-ondeh. Waktu manyubarang batang aia tadi, si Ucok ko tapijak dinyo batu licin, tagaliciak. Anyuik ondeh-ondeh tadi. Hah? Anyuik. Eh, anyuik, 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 anyuik takana dinyo sampai pulang lai. Anyuik. Ah, tibo di rumah diimbau bini. "Eh, Pik, ka sini lu kau," je. Aden di rumah si Ajo tapatang tu ado makanan namonyo bulek ijau bakarambinyo namonyo anyuik, katonyo. Luponyo namonyo ni anyuik a ko dah, dak tantu dek ambo doh. Iko bilang lah, Apa tu namo kau buek sajalah anyuik, katonyo. Iya, bulek ijau bakarambinyo, katonyo. Kalau dimakan malancinyo kalua, katonyo. Jadi, dek bini di ndak tantu tadi. Iya. Dari tadi lah den sabuik ka kau anyuik namonyo, bulek ijau bakarambi, ndak juo tantu di kau. Baa kau, kau ditampa je bini nyo cako. Eh? Alah, batua. Manangih bini tadi. Iya, iya. Ondeh-ondeh, Bang. Ayo itu, ayo itu. Ondeh-ondeh itu jijik den, gitu. Ah, si Ucok dalang lo lalu. Lagi dah karambi si Ucok model. Ah, ka dapek kata bakarambi mah, Jo. Iya, kata bakarambi. Ah, yo main lah Gojo santai, Jo. Ajo, si Ucok liek, Jo, si Ucok, si Ucok. Eh, Bang Yui. Ang si Ucok, si Ucok sajo ang sabuik beko, berangnyo dicaritokan beko. Abih ko berangnyo kan digatok jo kandiang tu beko. Tuka lah, yo. Iyo, tuka lai. Ayo, Kandak namo si Ucok jo. Rasai si Ucok. Iyo. Abih ko disanduk jo gulai abuih yang taraso. Ah, carito ko tuka lai. Ayo, tuka, tuka. Iyo, dari si Ucok dari Pasaman batuka babaliak awak ka Piaman baliak. Ah, iyo. Carito ko, urang Piaman ko sabagai utusan Indonesia lo. Oh, di PBB. Oh, jauah tambangnyo ko ka PBB. Urang Piaman ko santiang lah, santiang padiah. Ya. Jadi, waktu tu, nan kecek awak dinyo bakumpua batigo nak sadang di PBB ko sudah rapek lah. Ya. Ya. Ah, nan kecek Amerika ko, gedung pencakar langit ado di negara den, cek Amerika den. Sudah tu, tu namoh lah. Tidak bisa, masa lo gedung sampai di langik. Ado lo gedung ko sampai di langik, batangka baduo. Urang Korea, ado urang Korea sinan tu, urang Piaman ko lo. Dak bisa, akhirnyo Amerika ko mangalah. Ayo gedung tu di bawah langik saketek. Iyo, sudah tu, nan kecek Korea tadi, "Huh, industri mobil sekarang Korea lebih maju," gitu, ya. Oh, ancak, ya. Iyo, tu kecek Amerika ndak mau diprotes, ndak bisa, Japang justru lebih rancak produksinyo, batangka lo lah urang Korea ko jo urang Amerika. Iya, iya. Ah, urang Korea ko mangalah lo. Ayo produksi kami di bawah Japang saketek. Tu tibo urang Piaman tadi. Iya. Ado nah, nan ka dibanggakan di negara den ko, ah, teh. Iya. Dikecek lo negara awak paliang hebat korupsi tu malu awak. Iya. Oh, takana dia. Oh, di kampuang den, padusi ko malahian anak di pusek. Tantu namuah lah diprotes dek urang Korea jo urang Amerika. Ndak bisa, malu, alo ke teknologi apo nan bapakai tu, ndak bisa deh. Ang mangalah lo urang Piaman ko saketek. Ayo di bawah pusek saketek. Ondeh, ko mawang Yui. Tiak. Apo jo? Ko si Yui, ha. Ah, manga Yui? Iyo, nyo mintak carito astronot. Elok-elok, Yui. Iyo, jadi kan waktu tu Badan Antariksa Amerika ko namo? NASA, NASA. NASA. Oh, lai tantu lo dia. Lai canggih jo, Yui. Iyo. Jadi, baco TV jo. Antariksa Amerika ko, Badan Antariksa Amerika ko ka mambaok urang Indonesia pai ka bulan. Wih. Ih, canggih nak, Yui. Iyo, canggih, yo. Jadi, dek urang Indonesia ko suku dek banyak, nyo piliah satigo, nyo mawakili Indonesia ko diambiak satigo suku. Urang Timur ciek, urang Jawa ciek. Ha, tu kebetulan nan dari wilayah barat ko, diambiak lo, anu, urang Piaman sorang. Tigo suku jo. Awak, urang awak. Tigo suku jo? Ya, jadi suku cadang dak? Jadi waktu tu, ditanyolah sabalun dibaok ka bulan, urang ko tantu ditanyo dulu, anu, nyo, tesnyo lah. Ya. Ah, bara tawarannyo masing-masing. Ya. Nan urang Timur ko, tawarannyo 250.000 dolar. Banyak aja. Iyo. Ah, untuk apa duit 250.000 dolar, kecek urang Amerika. Iyo. Jadi, nan 200.000 dibaliannyo ka tanah. Nan 50 nyo baok ka bulan. Ah, bantuak tu. Ah, sudah tu nan, tantu dak luluih doh. Tu urang Jawa lo lai. "Masuk, Mas." Tu lah masuk Mas tadi. "Berapa, Mas? Piro, Mas, tawaran, Mas?" Ya, kiro tawaran urang Jawa ko nyo mintak ka urang Amerika tadi 500.000 dolar. Wih, lebih banyak lo lai. Iyo, sudah tu, "Untuk apa 500.000 dolar, Mas?" Karena di Jawa itu tanah sudah susah, 250 tak beliin tanah. Ah, 200 tak bawa, tak kasih istri, 50 tak bawa ke bulan. Iyo, iyo, iyo. Karena 500 tu. Iyo. Ah, indak jo luluih tu. Tu urang awak ko masuak lai, masuak jo. Cek Amerika tadi. Ah, bara tawaran di Jo? Ambo yo agak tinggi sangenek ko mah. Bara di Jo? 3 juta dolar. Wih, banyak. Tu takajuik urang Amerika deh. Iya. Baa kok tinggi na deh, Jo? Baa kok banyak na 3 juta dolar? Untuak a tu? Ah, caro bantuak ko, Pak. Ambiak dek Pak 1 juta, di ambo 1 juta. Ah, 1 juta lai ko agiahan ka urang Jawa, nyo suruah pai. Mamangau lah inyo. Inyo nembak tikudo nyo. Ah, cangkih nanti, weh. Eh, cangkih lah. Iyo, iyo. Ah, jadi urang Amerika tu muah lo dapek lo 1 juta, mah. Iyo. Urang Jawa tu muah lo pai ka bulan. Iyo, iyo, iyo. Jadi muah tu tawarannyo. 1 juta dapek deh. Iyo. Mamangau, yo, mah. Iyo, iyo. Bagian di sinan. Jo. Oi. Ah, batua Jo. Ko lah taragak lah nak mandanga Ajo bacarito urang gilo tu, Jo, ah. Nah, iyo, kaba iyo, Jo. Carito Ajo dah basari. Bacarito. Carito urang gilo? Iyo. Jadi, dek nan mamintak ko urang gilo. Ah, batua, Jo. Keren, Jo. Nan mamintak ko ado carito urang gilo, makasuiknyo. Ah, iyo, iyo. Iyo. Jadi, carito urang gilo ko nyo baduo, kau. Oh, baduo, eh. Digaduik, antahlah di rumah sakik jiwa. Sakamar kan baduo. Iyo, iyo. Ah, tu bacarito baduo. Urang gilo, urang dalang tadi ko. Oh, namo lai carito, eh? Iyo, namonyo nan surang Duruih. Nan surang lai ko Mancun. Namo keren-keren. Ah, kecek Duruih tadi. "Eh, Ncun," cek. Iyo. "Aden yang dulu, den pernah tagak di tapi jalan di halte. Iyo. Atu dipijak urang kaki kida den ko," cek. Iyo. "Atu baa, ang tinju kapalo urang nan mamijak kaki kida ang tu," cek. "Den tinju, den tutuah kapalo den surang, den tampa kapalo den surang. Eh, baa kok kapalo ang tampa?" Iyo. "Yo nan mijak kaki kida den ko kaki suok den." Iyo, lah putuih tali kambuak nah, Jo. Putuih, aku lentene lah, keliang lentene bagirinyah gambar nah. Kurang arah. Kurang arah nah. Oke, sundi ado anu nah. Ada sejarah, ya. Jadi, waktu ko, dulu urang gilo, cek lai. Sakamar mano baduo? Oh, banyak carito gilo Jo, ya? Iyo, jadi urang gilo ko nan Duruih jo si anu tadi, jo Mancun tadi. Mancun, ah. Ah, ko carito si anu lah ko. Nan carito si Duruih lah ko. Iyo. Ha, inyo sadang mambuek surek, manulis surek tu. Oh, carito si Duruih ko. Iyo, tu ditanyo dek Mancun. Iyo. "Eh, kama ang kirim surek tu?" Cek, "Untuak sia ang kirim surek?" "Untuak den surang," nan kecek Mancun tadi. Ah, tu. "Ai sia deh." "Eh, ma tantu den. Sabab surek ko tibonyo bisuak." Iyo. Alah, lah, putuih tali kambuak. Lah, putuih lah, bahasa serak antene. Serak antene. Lah. Kan tanah tu antene. Ah, badoa lai, Jo, badoa lai. Magigik. Ulang liak Jo, carito Ucok lah, Jo. Ah, cubolah. Lah agak main model mah. Si Ucok lah. Iyo. Ah, jadilah. Jadi kan si Ucok ko dia lah akrab jo keluarga ambo. Ah, jo seluruh keluarga ambo tu, waktu tu si Ucok ko sadang maota-ota jo anduang ambo. Iyo, iyo. Ah, iyo. Jadi anduang ambo tadi ko batanyo-tanyo ka si Ucok, nak. Sabab anduang ambo ko alun pernah mancaliak gajah lai. Oh. Jadi si Ucok tadi ko, iyo, namonyo si Ucok lah, barang ko asa sabuik sajo nyo barang ko. Iyo, iyo. Ah, batanyo tantang anduang tadi, batanyo baa gajah tu ka si Ucok tadi. Iyo. Ah, si Ucok tu asal jawab sajo barang ko. Ah, kecek anduang ni, "Cok, waang lah pai ka Jawa bagai, lah pai waang jauah jalan-jalan ka kabun binatang tu gai. Iyo. Baa gajah tu, Cok?" kecek. Iyo. Ah, kecek si Ucok ni, "Gajah itu anduang tanyokan, gajah itu samo jo kuciang ko." "Baa lo kok samo jo kuciang?" "Kecek urang gajah tu gadang badannyo." "Iyo, samo jo kuciang." "Kecek urang gadang badannyo." "Ai, ko gajah nan keteknyo." Tu batanyo lo anduang tadi, "Kecek urang, Cok, Iyo. gajah ko makannyo apo?" kecek. "Iyo, samo jo kuciang, Duang." "Baa kalau samo jo kuciang, iyo samo makannyo jo kuciang juo. Anu kuciang makan itu, makannyo gajah ko," keceknyo. "Batua kecek urang, gajah ko makannyo daun-daun, daun kayu," kecek kan. Ah, iyo. Ah, tu kecek si Ucok, "Ah, kalau itu gajah nan makan daun kayu tu, gajah sakik paruik tu." Ah, sudah tu, "Cok," kecek anduang tadi. Iyo. "Gajah ko baa bantuak iduang e?" "Yo samo nyo, Duang. Samo iduangnyo jo kuciang nyo." "Baa lo samo jo kuciang, kecek urang panjang iduang e gajah ko." "Oh, itu nan panjang iduang itu gajah barat itu. Nan samo nyo jo kuciang pendek. Ah, kalau nan ko gajah nan peseknyo," kecek si Ucok. Ado urang pesek. Iyo, iyo. Iyo. Kecek gajah ko barat, kayak dulu gajah ko, dulu nan siko, kayak. Ayolah. Batiasa jo si Ucok ko, Nan namonyo anduang tu lah iyo lo kecek. Iyo lah. Indak pernah caliak. Iyo. Wah, samo jo kuciang. Makannyo samo jo kuciang. Ayo lamak goyang Ajo yo piak kamek ni, eh. Ah, itu batarak tacin namo nah. Goyang abih, eh. Batarak dundun namo nah. Ah, mulai lai, Jo. Eh? Ajo lah bacito lah lai. Cito lo baliak. Ah, iyo. Jadi babaliak lo lah awak ka Piaman baliak. Onde, baliak lah kampuang. Iyo. Ayo, ah, cito Jo. Namo eko dulu ado kan program KB. Oh, Keluarga Berencana. Program dulu, ya. Iyo, anak kan baduo buliahnyo. Ya. Zaman Orde Baru mah. Hah? Zaman Orde Baru. Ah, iyo, zaman saisuak nah. Iyo. Ah, anak sarupo, anak balam, nan sikua jantan, nan sikua batino. Kan itu, nah. Jadi, waktu itu, apak ko, apak anu mah, Pak Unuih namo mah. Pak Unuih. Pak Unuih. Pak Unuih. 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 Unuih, Unuih. Jadi, waktu itu si Unuih ko, iyo, partamo baranak, eh. Iyo. Manganduang bini tadi. Tapanca kiro laki-laki. Oh, iyo. Diagiahlah namo Awaludin. Oh, anak partamo. Anak partamo. Sudah tu lahia lo manganduang lo bini liak. Lahialah anak kaduo. Mudah-mudahan ko padusi. Iyo. Kiro tapanca, kiro laki-laki jo kalua. Ah, diagiah namo Akirudin. Iyo, ndak ka mungkin ko doh lai tu. Iyo. Ah, sudah tu dek ari musim acok paujan, acok dingin. Ah, iyo, manganduang lo bini ko ciek lai. Oh, bajadi lo liak. Iyo, bajadi lo. Untuang-untuanglah nan katigo ko badoa, untuang-untuanglah padusi lah baa, padusi lah baa. Iyo. Ah, kiro lahia lo, tapacua anak ko ka tapanca ka dunia ko. Ah, laki-laki jo lo lai. Samo, eh. Iyo, ah, diagiah namo, eh, Salahuddin. Alah. Alah, salah program ko. Alah, salah dah. Ah, Salahuddin namo, eh. Iyo, itu nah. Ajo. Ajo dek lah banyak bajalan. Umua lah tapakai lamo, badan iko lo gadangnyo kua. Iyo. Ase baso nan dapek Ajo tu, Jo? Banyak. Baso Jawa, Jawa santiang, baso Batak, Batak santiang. Ah, baso Aceh bisa Jo, mano Jo? Hah? Aceh lah, iyo, baso Aceh, baso Aceh tu, Jo. Baso Aceh? Ya. Ha, ya. Baso Aceh tu, baso jo urang Aceh. Poh haba? Jawabnyo, ha bagai. Apo kaba bagai lah? Iyo, apo kaba, kaba baiak tu arti e. Yo, kalau baso ko, yo baso Aceh. Ko agak ganjia salamo ko jo. Balo ganjia dah, Jo, Jo. Ado ndak licin ko? Kalau baso Aceh aia, i. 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 Ha, kalau karambiak, u. U. Jadi aia karambiak, i u. Kalau kuciang baso Aceh, mi. Mi. Jadi kalau aia tadi, i. Ha, jadi kalau kuciang aia, mi. Macan aja. Iya, kalau karambiak tadi apo? U. U. Ha, jadi kalau ado urang Aceh manjua karambia, manjojong karambia pagi-pagi, u, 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 u. Ah, itu karambia arti. Karambia lah yang bakukuak. Ondeh, baso Aceh lah. Ah, baju bajai, malu maleh, batu bateh, makan pajebu. Ah, Aceh. Ayo santiang ajo, ya. Ya. Ajo makan kok bantuak na tu sandau ajo. Talua asin. Kanyangan, Pak, ajo. Talua asin, talua asin. Ajo, ajo makan asam jawo. Iyo. Eh, asam jawo ado carito mah. Ah, ba carito ajo. Carito ajo. Eh, tunggu dulu, ayo lawak, ayo lawak. Carito ko namonyo Ajo Aguih. Jadi anak marantau. Tantu ditelepon dek anak ko. Ah, pailah Ajo Aguih tadi ka Jakarta, Ajo ka Patabang. Rumah si anu tadi dek lah barasil di rantau tu, gadang rumah tadi, rancak. Itulah gadang. Urang Piaman tu, Jo? Iyo, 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 samo urang, iyo. Jadi, nan kecek lah sahari duo hari sinan lah baraja-raja lo Ajo Aguih ko baso Betawi. Baso Betawi. Tadanga dinyo urang Jakarta tu mangecek pakai e, e. Kalau ke mana, ke mane. Di mana, di mane. Siapa, siape. Oh, bantuak ko siko ye, urang mangecek. Ah, den supayo jan dari kampuang nan kecek urang. Yo, yo. Ah, den tuka lah baso den. Jadinyo bajalan-jalan si Aguih ko ndak jauah dari rumah tu doh, jalan-jalan, eh. Iyo, iyo. Ah, kenalan jo urang Betawi. Weh, dek kawan, eh. Iya. Siape, Bang, name? Ande, nama Agustiar. Tinggal di mane, Bang? Oh, kalau saya tinggal di Pondok Kelape. Canggih bahasa. Iya. Oh, tetanggean kita, Bang. Kecek urang Betawi ni. Saya nomor 3, abang nomor berape? Oh, kalau saya nomor sate. Wah. Satu. Tahu di sate nah. Iyo, iyo. Asa masuak lah, Jo. Yo, jadi waktu tu, Ajo Aguih ko tingga rumah kan, anak adi pai karajo. Bak, aden ka pai karajo, kok ado tibo telepon beko kecek an den, lah pai deh. Iyo, iyo. Kok ado telepon dari sia kecek an ndak do. Yo, lah pai. Tu lah pai anak tadi. Tu si Aguih sadang-sadang duduak-duduak, babunyi telepon tadi. Iyo, iyo. Ah, tring je. Mandariang, ah. Iyo, mandariang, eh. Si Aguih yang jadi, nyo lah pai. Tu babunyi lo telepon ko calai. Eh, nyo lah pai, kecek. Madah. Madah, kecek. Mandariang jo telepon ko, dibungkuih jo plastik. Babunyi jo ulai, diatak ni ka buah kasua ko, bunyi jo ulai telepon ko. Mandariang, madah nyo lah pai, dari tadi pai lai ni. Tu diangguiknyo telepon tadi, kebetulan putuih tali telepon tadi. Iyo, iyo, iyo. Tu ndak badariang lah, anok lai. Dari tadi ang aniang dia nyo ndak samasai ko nang dah. Eh, kau ngerti kalau telepon tu, ya? Sudahlah, sudah putuih ko telepon dia. Ah, tu? Tu bajalan-jalan, eh. Jalan-jalan, oh, kamar mandi balinang. Ah, bakilek. Bisa bacamin. Dek caliak ka tacaliak nampak close up ko dinyo. Close up, yo. Close up, odol ko mah. Close up urang kampuang mah tantu dia. Inyo gusok gigi jo anu jo nyo mah. Panggosok gigi ko mah, jo. Ijo, gusok gigi jo banto jo anu, itu masih kampuang. Ah, dibuka close up tadi, kalua ijau. Ah, dijilek, eh. Oh, gugulo ko mah, deh. Gugulo hek ko mah, gulo hak, deh, gulo parimih, deh. Iyo, dimakannyo banyak-banyak. Dimakan banyak tu pingsan, eh. Oh, dicaliak dia pulang anak di sekolah, caliak, eh, abak tadi lah pingsan. Sudah tu tibo lah kawan anak ko mancaliak Ajo Aguih tadi. Innalillahi jo. Iyo, sudah tu ado nan bawa makanan, ado nan bawa buah-buah. Iyo, iyo. Jadi ado nan surang nan bawa buah korma. Nampak dek Ajo Aguih tadi, ah, korma mah, lamak mah. Jadi cibo makan lamak taso dia. Dia makan abih sapiang dia. Abih korma tadi. Iyo. Ah, oh, lah abih ya, bisuak den cari lo barang ko. Di pasa. Barakan, ya. Iyo, sudah tu, ah, nampak di pasa. Kiro dah nampak ko dia, anu, asam jawo. Ah, iyo, samo bantuak, eh. Ah, berapa sakila tu? Beli sakila lah. Ah, sudah tu digatok. Hah? Ndak sakila. Dimakan, eh. Oh, asam taraso. Oh, ko korma nan mudo, eh, kama. Nah, tu dah, teh. Dibawa lo pulang. Ado agiah ka anak tadi. Ko nan dibawakan kawan ang patang, ah, ti. Korma lu masak ni, Jo. Oh, murah lah balianyo. Iyo. Sakilo.